Үтүө күнүнэ! Үөрэҕирии 150 сылын көрсө Үлэ киһитэ диэн төгүрүк остуолбутун саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ РСФСР народнай үөрэхтээһин туйгуна, Саха Республикатын Президенин гранын хаһаайката, Саха Республикатын эбии үөрэхтээһинин систематын сайдыытыгар кылаатын киллэрбит бэлиэ хаһаайката Потапова Ольга Ивановна. Үтүө күнүнэн. Ольга Ивановна үөрэҕирии ситимигэр педагогическай үлэҕин хайаан уонна хайдах саҕалаабыккыный? Мин 1982 сыллаахха Амурдааҕы комсомольскай педагогическай институту бүтэрэн Уус Майа оройуонугар Эдьээн нэһилиэгэр нэһилиэгин оскуолатыгар учууталлаабытым. Онтон үс сыл үлэлээн бараммын Намҥа төннөн кэлбитим. Манна кинотеатрга биир сыл үлэлээбитим кэннэ Тихонова Зинаида Алексеевна көрсөн ыҥыран 86 сыллаахха Пианида дьиэлэригэр үлэлии киирбитим. Пианистка үлэҕэ онтон наһаа улахан сыһыана суох курдук этим, учуутал буоларын быһыытынан. Ол гынан баран бу үлэни саҕалыырбар Зинаида Алексеевна көмөтө уонна бииргэ үлэлэспит коллегаларым улахан өҥөлөөхтөр. Пианета дьиэлэригэр аҕыйах этибит, ол гынан баран тэрийэр маассабай методическай үлэни сүрдээх хорутуулаахтык ыытар этибит. Элбэх пионерскай ыһыахтар, көрүүлэр, семинардар ыытыллаллара. Уонна саамай улахана диэн бу аҕыс уонус сыллар бүтүүлэригэр пионерскай тэрилтэ үлэтигэр коммунарскай методика диэн киирбитэ. Бу методиканы биһиги баһаатайдарбыт ылынаннар, элбэх үлэни ыытаннар республика биһирэбилин ылбыппыт уонна 89 сыллаахха учууталлары учууталлар идэлэрин үрдэтэр институт көҕүлээһининэн республикатааҕы бастакы семинар ыыппыппыт. Бу улахан онтон ситиһии этэ. Бу пионерскай үлэбэр дьэ буһум-хатыым мантан саҕаламмыта. Онтон тоҕуһун сылларга Саха Республикатыгар Эркээйи диэн концепция киирбитэ дии. Бу концепцияҕа дьэ эһиги хайдах үлэлээтигит? Дьэ бу наһаа ыарахан дьыллар этилэрэ. Биһиги пионерскай тэрилтэтэ суох хаалаары гынныбыт диэн, оҕолорбутун хайдах түмэбит диэн сүрдээҕин өр толкуйдаабыппыт. Онтон национальнай концепциянан Эркээйи иитии программата оҥоһуллубута. Ону Зинаида Алексеевна түргэнник ылынан республикатааҕы оҕолор тэрилтэлэрин сойууһун кытта тэҥҥэ үлэлэһэн бу биһиги саҥа программа ылыммыппыт. Общественнай түмсүүлэр көмөлөрүнэн оҕону оҕо эйгэтигэр уһуйуу диэн. Бу ис хоһооно тугуй диэтэххэ, биһиэхэ баар куруһуоктары бэйэлэрин хайысхаларынан түмэммит, оҕо бөлөхтөрүн тэрийбиппит. Ол аата оҕолор тэрилтэлэрэ диэн баар буолбута. Бу түмсүүлэргэ оҕо сүбэтэ тэриллибитэ уонна оҕолору бэйэлэрэ дьаһанар кыаҕы биэрбиппит. Ол курдук түөрт бөлөх баар буолбута. Эдэр айылҕаны таптааччылар диэн эдэр краеведтар, эдэр парламентарийдар уонна уран тарбахтар диэн. Онтон онтон олох ыарахаттарыгар түбэспит оҕолору түмүү туһунан толкуйдаабыта Зинаида Алексеевна уонна үөрэтэн оҥорон таһаарар комбинат тэрийбиппит. Манна учуокка турар оҕолор, киэһээҥҥи оскуолаҕа үөрэнэр үөрэнээччилэр уонна үлэтэ суох оҕолор, ыччаттар киирбиттэрэ. Манна биһиги уһанарга, атах таҥаһын оҥорорго, ас астааһыҥҥа, таҥас тигэргэ диэн сыахтары арыйбыппыт. Манна киирэннэр оҕолор үлэ киниискэтэ ылбыттара, оҥорон таһаарбыттарынан хамнастанар буолбуттара. Ону тэҥэ бу дьарыктаах буолуу киинтэн эмиэ хамнас ылан стипендия курдук ылар этибит уонна киниискэ, үлэ киниискэтэ арыйбыппыт. Онон оҕолор наһаа астыналлар этэ, хамнастанабыт, үлэ киниискэлэннибит диэннэр. Онтон биһиги бу оҕолор оҥорон таһаарбыт табаардарын, оҥоһуктарын атыылыахтаах буоллахпыт. дии. Ол иһин буоллаҕына, эмиэ салгыы толкуйдааммыт, Кылыһах диэн оҕо маҕаһыынна тэрийбиппит. Бу маҕаһыыҥҥа оҕолор бэйэлэрэ продавецтыыллар. Бэйэлэрэ табаардарын ыланнар сыаналыыллар, атыылыыллар. Онон наһаа үчүгэйдик тахсыылаахтык үлэлээбиппит. Онтон ол оҕо табаара эрэ атыыланарыгар ситэтэ суох буолла харчы киириитэ. Ол иһин буоллаҕына Саха японскай ассоциацияны кытта билсибиппит. Манна улахан көмөнү Ефросинья Васильевна Соколова оҥорбута. Кинилэри кытта дуогабардаһаммыт японскай табаардары Намҥа аан бастаан атыылыыр буолбуппут. Онон маҕаһыыммыт син тахсыылаахтык үлэлээбитэ. Онтон бу нолуок иһин диэн киирэн барбытыгар уже ыарахаттары көрсүбүппүт, инньэ гынан маҕаһыыммыт ситэ үлэлээбэтэҕэ. А так нэһилиэнньэҕэ быыстапкаларга кэрийэ сылдьан атыылыырга син биир бу оҥорбут табаардарын атыылыыр этибит. Онтон бу үлэлэрбит оттон эксперимеҥҥэ киирбиппит быһыытынан үлэлэрбит научнай хабааннаах буолуохтаахтар диэн этэ, ирдэбил турбута. Инньэ гынан биһиэхэ научнай руководителинэн Оконешникова Анастасия Петровна, профессор, психологическай наука доктора анаммыта. Кини биһигини кытта уонтан тахса сыл тэҥҥэ үлэлэһэн бу практикабыт научнай хабааннаахтык барарыгар сүрдээх улахан көмөнү оҥорбута. Уонна оттон биһиги үлэбитигэр көмөлөспүт араас тэрилтэлэр бааллар этэ. Ийэ комитета, ити үлэнэн хааччыйар комитет уонна айылҕаны харыстааччылартан ити министерствэлэр, дьэ көмөлөһөөччүлэр иһин балайда элбэхтэр этэ. Кинилэр көмөлөрүнэн биһиги үлэбитин өйөөннөр элбэх гран ылбыппыт. Бу граны ыламмыт биһиги материальнай, техническэй уонна бу үөрэтэр, иитэр үлэбит базата кэҥииригэр, хаҥыырыгар улахан төһүү күүс буолбута. Ити курдук үлэлээммит оттон саҥа хайысхалар бөҕө киирбиттэрэ. Холобура, республикаҕа аан бастаан биһиэхэ оҕо телестудията тэриллибитэ. Онтон аан бастаан биһиэхэ бу олоҥхону театр быһыытынан туруоруу саҕаламмыта. Манна Ефросинья Васильевна Соколова өҥөлөөх бу киниэхэ аналлаах кинигэ уонна даҕаны элбэх аны научнай экспедициялары ыытар этибит, бу айылҕаны харыстааччыларбыт эмиэ биолого-географическай факультеттан Гоголева Прасковья Алексеевна салайыытынан студеннар, научнай руководителлэр тахханнар биһиги Кэҥкэмэ миэстэтигэр тахсаммыт көрдөөһүн, чинчийэр үлэни ыыталлар этэ. Ол үлэлэринэн кинилэр араас республиканскай уонна всероссийскай конкурска баран кыттыбыттара. Бу түөлбэбит таһыгар сад чэлгийэ үүнүө диэммит араас кустаанньыктары кинилэр олордубуттара. Билигин ити үүнэ ахан үөрэ үөттэ-көтүтэ тураллар. Ити үлэбитинэн Москва куоракка баран Осипова Алена диэн кыыспыт дакылаат аахпыта уонна биһирэбили ылан кэлбитэ. Ити курдук элбэх ситиһиилэрдэммиппит. Аан дойдуга кытта тиийэ тахсыбыппыт. Холобура, эдэр модельер Туяра Новикова Париж куоракка баран муодатын көрдөрөн кэлбитэ. Телестудияларбыт уонна атын оҕолор бу эдэр артыыстарбыт республика всероссийскай лааҕырга баран кэлбиттэрэ эмиэ биһиги үлэбитин сырдатан дипломнаах кэлэннэр үөрдүбүттэрэ. Уонна оттон киинэлэрбит барыта Москванан, Псков куоратынан эмиэ көрдөрүллүбүттэрэ. Онон Үлэбит сүрдээх ис хоһоонноохтук барбыта. Уонна дьэ бу уопуппутун аны тарҕатар сыалтан республиканскай семинардары, конференциялары ыыппыппыт. Манна дьэ элбэх киһи кэлэр этэ. Интириэһиргээччи элбэх этэ. Онон республика араас улуустара биһиги уопуппутун ыланнар сүрдээҕин үчүгэйдик үлэлээн тахсыбыттара. Онон кинилэр махталлара улахан этэ. Билигин даҕаны махтана саныыллар. Эһигиттэн элбэххэ үөрэммиппит диэн. Түөлбэ түөлбэ дуо диэн наар дьэ соһуйа көрө, сөҕө көрө көрсөр этибит дии. Инник үлэлэһэммит биһиги оттон улахан ситиһиини ылбыппыт. Аны бу эксперимеммит үлэтэ наар биир теманан барбат. Холобура бу теманан бу хаҥа бастакы тема буоллаҕа дии. Үс-биэс сыл буола-буола министерствоҕа киирэммит экспертнэй советка наар көмүскүүбүт. Манна көмүскээммит онтон эмиэ сыанабыл ылабыт. Онтон салгыы эксперимеммитин ыытарбытыгар биэс төгүл хаҥа темаларынан үлэлээбиппит. Бу сүүрбэччэ сыл үлэлээтибит бу экспериментальнай площадка быһыытынан. Онтон 2007 сылга бу республикаҕа тирэх тэрилтэ диэн буолбуппут. Онон ото үлэбит иһин бэлиэтэммитэ диэххэ сөп. Онон биһиги үлэбитинэн киэн туттабыт. Зинаида Алексеевна улахан махталлаахпыт уонна биһигини кытта тэҥҥэ үлэлээбит ити тэрилтэлэрбитигэр үөрэхтээһиммит управлениетыгар махталбыт улахан. Сөп. Ольга Ивановна оттон ити оҕо түөлбэтэ диэн хас сыллааххаттан буолбутай? Уонна буоллаҕына бу тэрилтэҕин төһө үлэлээтиҥ? Уонна бу үлэлээбит кэмнэргэр өссө ханнык ситиһиилэр уонна ханнык дьону бүгүн ахтан санаан ылыаххын баҕараҕыный? Сөпкө ыйыттын, ити эппэккэ хаалбыппын. Бу уларыйыы кэмигэр биһиги Пионердар дьиэлэрэ диэн ааппытын оҕо эйгэтин түөлбэтэ диэбиппит. Бу ФКЭ программаны түөлбэнэн үлэлээһин диэн баар этэ, онон биһи оҕо түөлбэтэ буолуохтаахпыт диэммит оҕо эйгэтин түөлбэтэ диэн буолбуппут. Онтон пионерскай тэрилтэлэр суох буолууларыгар биһиги Чолбон оҕо тэрилтэтин түмсүүтүн холбоһуктара диэн тэрийбиппит. Манна Кэскил, Кэнчээри, Саһарҕа диэн ааттаах оҕо түмсүүлэрэ тэриллибиттэрэ. Онон биһиги оҕолору пионерскай тэрилтэни солбуйар тэрилтэни тэрийэммит оҕолор сүрдээҕин астыммыттара. Бэйэлэрэ кэлэннэр манна конференция ыытаммыт ааттарын бэйэлэрэ ааттаммыттара уонна туох баар үлэҕэ барытыгар актыыбынайдык кыттан республикаҕа эмиэ бастакынан бу Эркээйи программанан Саһарҕа оҕо тэрилтэтин тэрийбиппит. Онно республикаттан Александр Дмитриевич Васильев республика оҕолор союзтарын тэрилтэтин председателэ бэйэтинэн таххан кыттыыны ылбыта уонна сүрдээҕин астынан барбыта. Үлэбитин ото-уопутун постоянно тарҕатар этибит эмиэ республикаҕа. Ону 2003 сыллаахха республиканскай научно-практическай конференция ыыппыппыт. Олоҥхоҕо анаан оҕо уонна олоҥхо диэн темалаах уонна оҕо тэрилтэтин үлэтигэр эмиэ туспа конференция ыыппыппыт. Ити курдук оттон үлэбит баран иһэр. Это биһи оттон бу бэйэм уопсайа 35 сыл үлэлээбиппин. Ааҕынаммын дьэ соһуйдум бэйэм. 35 сыл иһигэр 20 сыл эҥкилэ суох Зинаида Алексеевнаны кытта үлэлээбит. Ону Зинаида Алексеевна мин эмиэ олох махтал. Үлэ опытын кэмнэрэ эбитти. Олох бу билбэт эйгэбэр киллэрэн, сүбэлээн-амалаан бииргэ биир сүбэни буламмыт, өйдө, өйдө, өйдөсүһэн бу сүүрбэччэ сыл эҥкилэ суох үлэлээбиппит. Онон мин олохпор бу миэстэни булларбытыгар сүрдээҕин үөрэбин. Онтон бу Ольга Ольга Ивановна это очень Үчүгэй да. Онон түөм буккуйалар көммүнэ. Ольга Ивановна оттон билигин дьэ түөлбэҕэ кинигэр библиотеканан үлэлиигин дии. Уонна икки бырайыагынан үлэлииргин билэбин. Онно дьэ бу бырайыактар бырайыактарын тустарынан кылгастык эмиэ кэпсээрэ. 2015 сылтан бу түөлбэ иһинэн үлэ библиотеканы салайабын. Ол быһыытынан бу Надежда Гаврильевна көҕүлээһининэн бу проект суруллубута «По страницам истории пионерии Намского улуса» диэн. Бу бырайыагынан үлэлии сылдьабын. Уонна бэйэм 2012 сылтан олоҥхону олук оҥостон диэн бу Ефросинья Васильевна Соколоваҕа аатын үйэтитэн оҕо эдэр олоҥхоһуттар күрэхтэрин ыытабын. Уже 9 төгүл буолла. Уонна эһиил юбилейнай онус төгүлүн ыытаары бэлэмнэнии үлэтэ бара сылдьар. Бу үлэлээбит кэмнэргэр саамай то дьэ бу бүгүҥҥү күҥҥэ ахтан санаан кимнээх ааттыаххын баҕараҕыный? Оо, ахтан санаан ааһар педагогтарым, оҕолорум ааттара элбэхтэй. Оттон ветераннартан хаҕа этэ. Биһиэхэ Пионерда дьиэлэригэр үлэлээбит дириэктэрдэри Акимова Кристина Никифоровнаны, Слепцова Анна Ивановнаны, Николай Петрович Капашниковы уонна куруһуок салайааччыларын бастакы үлэбит саҕалаабыт педагогтарбыттан Колесова Ирина Михайловнаны, Леонтьева Александра Кононовнаны уонна да элбэхтэр Кылаева Альбина Алексеевна, Павлов Альберт Алексеевич, Кириллин Анатолий диэн уонна Харитонова Любовь Федоровна, Сундалов Николай Иннокентьевич уонна оттон бу оҕо түөлбэтигэр үлэлээбит кэмнэрбитигэр үлэлэспит педагогтар бааллар, элбэх кылааттарын киллэрбиттэр. Ааттаан ааһарбытым Ефросинья Васильевна Соколованы, Никифорова Анастасия Васильевна диэн баар этэ, улахан бу кулинария куруһуогун салайан республикаҕа аатырдыбыта. Кини туортара улууска киэҥник атыыланаллар этэ. Аны национальнай кухнябытынан биһиги Владивосток океаҥҥа бараммыт Улита Прокопьевна оҕолорун илдьэ саха аһын астааннар биир күнү тэрийэн ыыппыттар этэ. Онно эмиэ махтананнар махтал сурук уонна диплом ыыппыттар этэ. Маны таһынан Никифорова Татьяна Петровна эппитин курдук бу научнай көрдөөһүн чинчийэр экспедициялары кини эмиэ Винокурова Анна Ивановна кэнниттэн наһаа үчүгэйдик тэрийэн ыыппыта. Уонна оттон киниэхэ көмөлөспүтэ Колпашников Николай Петрович. Манна биһиэхэ эмиэ кини телестудияҕа үлэлээбитэ. Кини айылҕаны наһаа сөбүлүүр. Ол иһин бу Татьяна Петровна кытта сүрдээх чугастык үлэлэспитэ. Аны Стручков Сергей Николаевич эмиэ республика биллэр биһиги мас уһанар столярнай куруһуокпутугар дьарыктаабыт оҕолору кини оҥорон таһаарар этэ чорооннору. Наһаа үчүгэй чорооннору оҥорон биһиги республикаҕа элбэхтик атыылаабыппыт. Ыһыахтарга эмиэ атыылыыллар этэ. Так, уонна Ольсова Александра Иннокентьевна эмиэ дьэ республикаҕа аҕыйах этилэр бу уолаттар ансамбллара диэн ырыа толорооччулар. Бу уолаттарбыт ансамбла сүрдээх үчүгэйдик ырыа ыллааннар, кэнсиэрдэргэ кыттаннар эмиэ биир үөрүүлээх кыттыылара диэн Дети Азии диэн улахан күрэх ыытыллар дии Саха сиригэр. Ол онно аһыллыытыгар кэнсиэргэ кыттыбыттара. Бу Дети Азии саҕаланыытын кинилэр аспыттара. Ону кытта тэҥҥэ бу Соколова Ефросинья Васильевна оҕолоро Дьирилетта ансамбль оҕолоро эмиэ кыттыбыттара. Онтон бу биһиги бу түөлбэбитигэр элбэҕи кэлэн дьарыктанан, куруһуктарга сылдьаллар дии уонна выпустыылар дии. Уонна дьаһаамай бу биллэр-көстөр үлэһитиин буола сылдьалларын истэбит дии. Бу биһиги түөлбэбититтэн. Онон кимнээх аттыахын баарааны билигин дии. Бу биһиги общественнай түмсүүлэри тэрийэммит оҕолору бу лидер эрэ хаачыстыбатын ииппэккэбит олоххо бэлэмнээх буолуу диэн уонна идэни талыы диэн улахан эмиэ хайысхалар бааллар этэ. Ол быһыытынан выпускниктарбыт дьэ иһин биир ааттыыбыт, куруук умнуллубат түөлбэ диэтибит даҕаны хайаан даҕаны Эдик Гаврильев дииллэр, Юра Конечников аата ааттанар уонна Георгий Белоусов аата ааттанар. Ону тэҥэ бу Александр Дьячковскай Саарын аата ааттанар. Уонна оттон кэнники сылларга үөрэммит, бүтэрбит оҕолорбут эмиэ элбэхтэр. Ити Попов Петя уонна Аня Попова, Григорьев Саша, Лукин Саша, те уолаттар наһаа элбэхтэр этэ бу телестудия куруһуогар. Кинилэр үксүлэрэ бэйэлэрин идэлэрин бу идэнэн журналистика идэтинэн сылдьаллар. Үлэлии сылдьаллар дии. Уонна биис өттүнэн эмиэ элбэх оҕолор тахсыбыттара. Наташа Семенова, Лия, Лилия Григорьева, Макарова Аня итинник элбэҕи ааттыахпын сөп. Ону да ааттамматах оҕолор, педагогтар эһиги хомойуман, эһиги ааттаргыт барыта кинигэҕэ ахтыыларга тиһиллэр. Ону баһаалыста кинигэлэри ылан көрөөрүҥ. Ольга Ивановна, дьэ бу сүрдээх улахан үлэни үлэлэһэн, үлэлээн хамсаан кэлбиккин. Дьэ бу эдэр учууталларга, эдэр педагогтарга, дьэ бэйэҥ опыттаах үлэһит киһи быһыытынан дьэ тугу сүбэлиэҥ этэй? Оттон бу үлэлээбит сылларбар араас элбэх куруһуок салайааччылара, педагогтара кэлэн аастылар. Өр үлэлээбит педагогтарбыт элбэхтэр. Уонна оттон кинилэр методическай өттүнэн сайдалларыгар, иитэр-үөрэтэр үлэлэрэ тупсарыгар элбэх методическай үлэлэр ыытыллыбыттара. Профессиональнай күрэхтэргэ кытталлар этэ. Бу семинардарга уопуттарын тарҕаталлар этэ. Уонна оттон мин туох бэлиэтиэхпин баҕарабын. Эдэр үлэһиттэргэ. Эдэр үлэһиттэргэ. Өр сыл үлэлээбит педагогтартан бу Маргарита Семеновна, Семеновна Герасимова баар телестудия уонтан таххалыы сыл буолла. Сүүрбэччэ сылга чугаһаатаҕа буолуо. Мария Петровна Сыромятникова кини мастер педагог. Кини педагогическай үөрэҕэ суох этэ. Ол гынан баран сүрдээх таһаарыылаахтык үлэлээн билигин педагог үөрэхтээх. Инник педагог мастердар биһиги бу Эркээйи программанан элбэх дьону ылбыппыта. Кинилэр ол педагог буолбатахпыт диэн олох толлубаттара, толлубаттар этэ. Элбэх оҕолорго элбэҕи биэрбиттэрэ. Уонна Семенова Надежда Ивановна эмиэ уонтан сүүрбэччэ сыл буолан эрэ үлэлээбитэ. Эдэр краеведтары салайан таһаарыылаахтык үлэлиир экспедиция бөҕөҕө кыттаннар эмиэ граннары, экспедициялары тэрийэн бириис бөҕөнү ылан түөлбэ базатыгар элбэх туттар тэрили кинилэр аҕалбыттара, краеведтар. Онно эмиэ улахан өҥөлөөхтөр. Эмиэ били тугунан дии, бириэмийэнэн, гранынан. Гранынан. Экспедицияларга кыттан онно кыайыылаахтар бириэмийэлэнэллэр этэ. Онон эмиэ. Уонна Соловьев Сахаяна Алексеевнаны ааттыам этэ. Эдэр үлэһит биһиэхэ киирэн Чолбон оҕо тэрилтэтин сүрдээх үчүгэйдик салайбыта. Республикаҕа тиийэ биллэн, республикаҕа кытта Союз детских общественных организаций киирэн үлэлии сылдьыбыта. Уонна оттон бу түөлбэҕэ киирбит эдэр үлэһиттэр наһаа элбэх тик ааҕан, оҕолору кытта үлэлэһэн, дьарыктанан, бэйэлэрин билиилэрин хаҥаталлар уонна тэрийэр дьоҕурданаллар. Оннук сайданнар билигин биһиги педагогтарбыт бу колледжка ити үөрэх салаатыгар эмиэ үлэлииллэр. Онон кинилэринэн киэн туттабыт. Онон ото эдэр Учууталларга, педагогтарга талбыт идэҕитин таптаан диибин уонна инникигэ эрэллээх буолун диэн, дьаныардаахтык үлэлээҥ диэн. Оччоҕуна эмиэ эһиги бу ааттатылаабыт педагогтарын курдук элбэх ситиһиилэниэххит. Ольга Ивановна, дьэ, бу үлэҥ опытыттан дьэ бэчээккэ төһө СМИ-гэ төһө элбэхтик таһааран бу. туохха таһаардыҥ кинигэҕэ таһаарбыккын туһунан эмиэ кылгастык кэпсээриий. Оттон ханнык баҕарар үлэ туһунан бу хаһыаттарынан, телевизоринэн, кинигэнэн дьоннорго тиэрдэҕин. Ол быһыытынан биһиги бастакы кинигэбит бу общественнай түмсүүлэр көмөлөрүнэн диэн оҕону оҕо эйгэтигэр уһуйуу диэн. Уонна бу Зинаида Алексеевна опыта тиһиллибит кинигэлэрэ бу үс кинигэ баар. Пионерскай үлэ туһунан умнуллубат Пионерскай кутаа уоттара. Модун санаа трассатынан айан Зинаида Алексеевна бэйэтэ тэрийбит уолаттар этэрээттэрин үлэтэ сырдатыллыбыта. Уонна Эркээйинэн олоххо билигин кэпсээбит саамай улахан үлэбит кэрдииһэ бу кинигэҕэ сырдатылла таҕыста. Ону кытта бу Ефросинья Васильевна Соколоваҕа анаан кини туһунан ахтыы кинигэни бу 18 сыллаахха таһаарбыппыт. Уонна бу бырайыактарынан үлэ түмүгүнэн оҕо саас чаҕылхай кэмнэрэ диэн пионерия историята, пионердар дьиэлэрин уонна оҕо эйгэтин түөлбэтин историялара киирэннэр бу юбилейнай сылбытыгар 20 сыллаахха таххыбыта. Инни курдук уонна араас маннык брошюраларга эмиэ элбэхтик таһааран түҥэтэбит оскуолаларга, улуустарга. Оттон эн бэйэҥ билиҥҥи үлэлии сылдьар педагогтар тустарынан Саһарҕа диэн оттон түөлбэ оҕо киинигэр хаһыат тэрийбитиҥ дии. Оттон тэрийбэтэҕим бу хаһыат түөлбэ иһинэн хаһыат таһаарыы уруккуттан баар этэ. Онтон кэнники эмиэ грант ылыллан бу Маргарита Семеновна таһаарбыта. Онтон быйыл бу хаһыат таһаарыытын Маргарита Семеновналыын иккиэн бииргэ таһаара сылдьабыт. Итиннэ истиэндэҕэ бааллар. Ый аайы биирдии хаһыатын таһаарар сыаллаах таһааттыбыт ссылка Бу хаһыакка туох туһунан суруйаҕыт элбэхтик? Үлэбит туһунан. Ону кытта бу оҕолор үлэлэрэ, педагогтар үлэлэрэ уонна туох бэлиэ дааталарга сөп түбэһиннэри таһаарабыт. Каникул да диэн туһунан буоллун, олоҥхо декадатын да туһунан буоллун, бу күрэхтэрбит да туһунан буоллун, барыта инник сырдатыллан барар. Тимур Ивановна бүгүн, бүгүн биһиэхэ үлэ киһитэ диэн төгүрүк остуолга кэлэҥҥин, наһаа үчүгэйдик бэйэҥ үлэҥ опытыттан сырдаттыҥ, кэпсээтиҥ. Эйиэхэ баҕарар биһиги өссө даҕаны бу маннык биһигини кытта эрчимнээхтик эдэрдии, эрчимҥин ыһыктыбаккаҕын өссө даҕаны үлэлии-хамсыы тур уонна главное доруобай буол. Махтал буоллун. Барытын эһигини истээччилэри, көрөөччүлэри бу Нам улууһугар үөрэҕирии тэриллибитэ 105 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин, доруобуйаны уонна дьолу-соргуну баҕарабын. Элбэх ситиһиини. Махтал.